martang yang mahita. Dami ni di batana sumurun siyan sadu naroha iman na mga ramoti ati-ati do pikiramu na di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madihita sadu na barita na uli na kabihatan di bata dihita iman na tersurat di sada kronika bidu 10 ayat 27 satu ayat 22 tanyok kamu mahatani di bata. Edehon majakuba alisadok tanoon. Barita hok kamu mahatuaon na ganup ari. Pajojor kamu ma di tonga-tonga ni halak perbiku kamu liaw nai. Di tonga-tonga ni saduhut bang sohalongangan akka nabinahin nai. Ay natibul do jahoba jala tama si tutu pujion. Nasokal do ibana mengatasi sudi akka di bata. Ay aji-aji do sudi di batani akka bang superbigu. Alay anggo bang anggo jahuba naong majadihon akka langit. Hatongamon dohot hamu liaon di jolona. Hagugoon dohot hinauli masa di bagasan habadion nai. Hamu ali akka margani akka bangso. Saya lehok kamu matu jahuba, lehok kamu matu tutu jahuba. Hamu liaon dohot hagugoon. Ido sahana. Di hamuna donga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus. Adorang so pinahiba-hiba turpu tahun adong mah sada barita namar donga puda. Di sada huta adong mah tung masay malo amatay do inatay maredde. Pola do malo nang amatay do inatay terlumobi amatay menciptahon edde. Alay molo maredde inatay hapetong do tabu suarana do amatay itorasing do hatani amatay setorido do pals setorido do sala. Dungi dang sedia liling lam liling ala holan na di salahon amatay inatay do akateks na do no na lamor masemanga na ujung na gabidangolobe maredde inatay hape anggo suarana buido honotta tung masay tiu jala masay bagat ala say terus dikirti amatay gabi lamor semanga na ujung na gabi dangolobe maredde. Dia makadong asaha porsyaon aliadong masahalak supir angkot. Supir angkoton dan detu si maredde alay tongon mula ibana sian. Perkarijuan na didapoto ni mana dipiki ibjabuna say maredde huria inate. Jala say terus ma dido amatay sitiap mulak jala siti dibigi di ni inatay. HP natay biasa-biasa do maredde alay say do amatay ma. Luar biasa. Saya dido inat amatay ma tung masay tabu. Jala masay labok iddi ni natay. Ujung na say terus ma maredde jala lam bersemangat ma. Pora so masay tabu. Pora do songoni tiap hari maredde dan tabu. HP adong ma sada tiki lewat sada amata. Dibigi ma suara ni inatay. Dungi dido amatay ma. Urekam maju suara munenang tabay ma gabi sada rekaman din na marupaning. Anay diolo inatay ma. Dusong ni makadungan ternyata gabi sada penyanyi na terkenal bahkan gudang na makalomohon. Suara ni natay dohot nang akka edina laku manang akka dijual songon kaset paredion ni inatay. Gabi tarbarita ma paredion ni inatay. Alanida makadong asaha porsyaw dua naking natayda paredde. Sada paredde na masay malo, sada paredde na biasa. Alay paredde na malo gawinang tarida. Alani paredde na ala say ditindas jala ala say ditekan. Alay paredde na biasai ala say terus dipuji, diangkat, disemangati. Akhirnya makin hebat dan makin luar biasa gawe bui terkenal. Dia makadong saha porsyaw ido nanaing idota di bagasan turbukon ido benero topi ni minguta. Maredde mahamu di Jahoba ale sadok tanaon. Maredde mahamu di Jahoba ale sadok
tanoon. Dia makarong sa hapor siya dung masuk bangsoi di buwan hala Israel ma ima nakop putin di bata na marisio patik na sapuli di persitungan ni udung-udung di do raja dapi ma tu siasat do akka hanggina paredde asa mamuji Jehovah madok moliati do pasangapun di bata di puji nasida ma di bata diajak manasida ima laho maredde ala di paredde na songol dia di padiri do di hati akka paredde mardongan parhinaloan beragam-beragam akka ala musik akka hasapi araba do sordam di padu laho pariwurhon acara pagadahon las dirona sida mauji Jehovah pola do di benda sida meragam akka ala musik hut merbaris nasida mabuan ima poti ing ala poti parpadan Jehovah dibuan mardongan di do mardongan ulup-ulup do akka saruni do akka trompet do akka sordam do akka arbab akka hasapi do akka tulila laos di patu panasida do ima maredde do pasato pele situtungon do hamulateon ala marningo na sida di dinggan basan di batang jala di lehon ima tano kanan gabi pertalian do sangan tohap di nasida dia makadongan alania do bui di buan Israel poti perbadanani ala nunga monang raja David maralohon bangso Filistin dibuat ma poti ni dibata naung dirampas bangso si Pilibigu ima nihalak salilingod di Kiryat gabi mula ma dibuka zaki tu Jerusalem dibuat na sida may mula musa itu Jerusalem pola do meribu na sida laho mangudurhon poti i uhud maredema alan niya makadunga sa hapor siya monotay dape di namangusong poti para pada nasida isili berengot tadi makadungan taida nakangani semangat dohot paredeon ni bangsoin Raja David sendiri pola do marpahian imanak kangani son lahu mamasuhi Jerusalem ne barwi gawe di bagasan ima paredion namar kantate nasida alannya makadongan molo teida di ayaton di ayat 21 ayat 24 imana perjulan yang berkota na perjulu berkota dia betul saat 24 ima songos sadar raja nanimiani Jakuba si David di paluhut ibana do bangsoi di paluhut jala di papungu diarahon asa mangedehon edene baro di Jakuba uhut pabotohon tu bangsoi naikon di baritahut tu sudi ima dia me hatuaon nabi nani di bata hatuaon pabayanan ni di bata tu nasida ikon di babua dui ikon di sejarahon ay monang do bangsa Israel maralohon imanaking musuna bangsa Filistin jalasonang so haribu-ribuan Israel di hati kain ala marhademaho do nasida dangadong be musuna manggugai bangsoin memang di hati itu do rohana laho pajongjong bagas joro alai dang bui persiapan nabi nahin na patulusan ulaw ni ikot taingo do ikosi Salomo do anak ni Raja David Muse manguluti huhut patulusan sakapi lapatan na di palos di batado alai ikosi Salomo asa molo diingot Raja David sudip nabi nahin ni Jehovah dang terbayin suikon johon nasida bangsui asa di pajojor-jojor diceritahon nabi nahin ni batato Israeli di tonga-tonga di bangso perbigu so naka bangso nang nitalo nasidan ay hamuliaw dui nekod di pabotohon nasida tuaka suduk na poso nang binani di bata sian pajon na puna sida markite nang sian na ro na nakagani sian si Abraham tilu dah hatuan nasida jadi koniro si pabuahon nasida asa diceritakan unang akka cerita berita hoax di pabu alai barita-barita kalau mau nirohani di bata. Napa dua hon iman atau tidak musai di ayat 25 masa tu ayat 27. Tu ayat 20 satu ayat 20. Molo di ida bangsui
Ima nakengani hati bulon ni Jehovah. Dan tamaso ikon pujon nasida hasok kalon ni dibata. Ima hasok kalon na hame na mangatasi. Sudia kadibata bal akadibata jadi-jadian. Jaladada hea adong songoni dibata na akabangsun asin di tanong. Ido bena ido si Paulus di Korintus. Ipu jamu dibata na sutina damunen. Alay di sod benangot taima na mandok diuji jala dicoba. Para pesalme do dibata Jehovah ima na patauhon. Danga dong debata na asin na mangibang hangunay. Alani molo didok hira aji-aji dusudi akadibata na adong akadibang tani parbigu. Lapatan na di simolio aji-aji dang margugu ido lapatan na. Holan sebatas holan hira si palecem do. Jala didok ibana dang songo Jehovah. Adong na mga patik na sa puli songom kehadiran di debata di tonga-tonga na sida pola do dilehon ima songon perpadanan nang ditiki akadudung-dungi dileo do ima huasona. Molo debata nang menjadiun akalai do tanoon isidora ko ni rotta asa marlas ni roa hita mamuji do pasang apon debata dangadong be nabui mana dingi iko dohonot tadi dangadong isi mana bui mana dingi di Portivion hatongamon do hamulion di debata di juruna ido benero nakengani di ayat 25 sahat tu ayat 25 isi maharoa dangadong nabui alai sipata bahasa biar kita ima ala ni hamulion di debata dangadong tudusun ibana di Portivion wala rejo nakengani ido benero kamu aliaka margani akabangso saya leo kamu matu Jehovah leo kamu matu Jehovah hamuliao do hamu ulam betu Portivio ido hala namar kantate. Jadi halak namar kantate lapatan na di si ima mangedehon edene baru di Jehovah dang nakon eholan edene. Dang nakon beneta edene baru. Gabi edi tajiptaho daho. Alai ima edi puji-puji tu di bata ala nunga di leo Kristus tu hita. Gabi halua di hita. Gabi halua hita. Asai kodohon ta songo duson bangsa Israel mahitan wain. Na mangusung poti perpadanan di Jehovah di Jerusalem. Songonido ikko buanota do patik na sa puli di bagasang nguluta di parsaurata. Si ganupari. Asa terpasu-pasu guluta ganupari. Songo patiki ikko ta usung doi ganupari. Lapatan na do hatan di bata. Molo tapeo do patiki. Bamarbela mehita di bagasan. Saka do lo man di bata. Sonang suwaribu-ribu mehita. Jala molo tutu hita mangedeo edene ne baru tu Jehovah dakko sandok nguluton gabi maratua ma. Jala marhiti tapadojol mahamulion di bata tu sandok Portivion. Hati bulon di bata songon nani milok ni sidapi nak ngani hati bulon ne do hasok kalon nei do dia wakadongan. Do hasok kalon nabi nani di bata di bagasang ngulutan. Di baheni tabahe marhatongamon marhamulion marhagugu dot marhamulion marhaba dia goar ni di bata di Portivion. Ay marhiti siya ni dang bui benot ta marlea di bata unang betaliay jaladang maul tadawn ni halak isi do Jesus marhiti parang do pabelteng atong idon yang nendohon itu pukul dita karungan ideo kamu ma idene baru Jehovah marhiti akapabayna na dinggang ideo kamu idene baru Jehovah marhiti mamaritaw katan di bata ideo kamu idene baru Jehovah marhiti napasangapon guar di bata atong paridio tai ima sadadalatta di kesadaran nak dengan songon membutihon habal gauni di bata hidup kita ini adalah ibadah kita hidup kita inilah nyanyian untuk Tuhan amin mau lihat madiho ale Tuhan di bata napa yang untuk kami marhiti hatam nabadi amin.